Unboxing, anhte KBCS Sunday School Department na matu. Ndai audio box ni i2 Studio ngu ai, PreSonus ngu ai, ndai nsen rim hte anhte mahkawn hkawn ai gaw, studio gaw mahkawn hkawn ai gaw, manu manu. Audio re ai, ya sha Samari wa re ai, dollar 359, ndai gaw, dollar 359 ang ai. Ya nang gaw microphone lawm ai, mana ya ndai earphone lawm ai, bai na software ma langai mi lawm ai, ndai software card ni lawm ai, shi na cable sumri ni lawm ai. Ya ndai gaw anhte Yangon kaw na sa wa ai, anhte sara Ajat shi woi galaw na re ai. Dai hpe anhte mahkawn hkawn hpang sa na re ai. Kai, nang gaw hpaw yu ga i? Ya, gara hku hpaw ra baw ban ta. Nang gaw na. Okay, rai sa. Da na. Da na. Yes. Wow. Ndai gaw cable power. Wow. Ndai rai nga ai. PreSonus ni gaw anhte ni Focusrite, Focusrite. Rai nga. Dai la na hkyen ai she. Gat du dai wa nau shanyam na, ndai wa bai. Grai hkrak ai bai nga na, ndai maga de lawm mat wa majaw, ya ndai hpaw dan ai. Dai nang gaw, abaw gaw. Ndai gaw. Ndai gaw. Menu i. Ndai gaw nang gaw la sat. Oh. Shaw bai gaw la yu ga. Hka ya ndai abaw re gaw na. Oh. Earphone. Wow. Earphone. Kai tsawm hpa htuk da nga lo. PreSonus nga he kap hka. Ela. Earphone. Wow. Blue, blue color. Blue color. Sonic. Wa. Wa sa lo. Wa na wa ta ya sa. Wa na. Ndai gaw. Wa, sumri. Wa, hkawn na matu sumri. Ndai gaw, hkabaw ta na matu. Wow, microphone. Oh, special. Kala, kala mung professional san na. To kala mung su bu ya. Hkak na ba. Hello, hello, hello. Ba, nyam sa. Ni kat yi ga. Ni kat ga. Koi M7. M7 lu. Ka. Anhte, hello, hello. Ya, kin lo dan na re. Camera ka ya gaw grau ahkyak ai. Anhte interface kaba hpe hpaw sa na re ya ndai gaw. Ye. Bai gaw sa ga. Nang de, bang gaw sa na. Langai mi. Langai mi. Ndai gaw, nang gaw. Langai mi. Sa se. Ndai gaw she. Dai wa rai nga. Dai wa rai sai. Shanyam kadut kau ai. Kau ai, shanyam na la kau sai. Dai wa. Ndai ya prat gaw, ye, kaji, rai ni kaji mat wa prat rai mat sai. Ya ndai studio kaw nga yang gaw, mana maga kaba ai, mixer, mixer ye, ni, dai ni hte rai, ya gaw, ndai zawn rai kaji mat sai ya. Ning rai kaji hte rai timung, mana maga, mahkawn ni mai hkawn nna, madum sumdi ni nang kaw mai dum bang, computer hte e, lu dum bang nna, grai hkrak ai lam hpe chye lu hku re. Kai nang gaw, a tsawm de bye dat yu. Shawng de, shawng de shawng yu ga i. E, ga. Shawng gaw gaw, mic line, two mic line. Shi gaw mic line 1 2 na matu. Ndai gaw, hpa baw, ndai gaw master volume. Dai gaw earphone. Earphone volume. Volume. Dai gaw hpang de na input. Input na i. Kai hpang de bai yu ga. Ndai gaw? Dai gaw MIDI. MIDI, in and out. Ndai jan wa gaw USB. USB. Dai gaw USB hkawng rai nga shi na. USB i ndai ma. Ndai microphone i. Hkawn hkawn ai baw i. Rai nga shi na facility mung hkrak nga. Shi na MIDI ni law mat nga. Anhte mi sha yu da gaw dai MIDI ni law mat nga. Oh, re. Okay taw. Ndai gaw i. Sonic na nga. Sonic. Okay, rai sa.